খেতির মধ্যে বাইন্ধা রাখছে। তো বিএসএফরা জবরদস্তি লই আসেরা, যাই আসেরা এখান থেকে লই আনছি। Tamoni bagwi 156 battalion ni BSF jawan rok o Tiprasa rokni mak 13 musukno rohorna gosiliya? Chwng abo o part 2 video ni bisingtwi swrai swrai khe sawi manlainai. Khapangni takhuk tei bukhuk song. Huijak koktwmani bisingtwi khwnakha BSF jawan ni IB khoroksa musuk border par khlainani thangwi tongo hwnwi. Phiyaba o joraono Korbuk hatini mak 13 musuk pai tubumani yagulo nogo kiphilwi tubuphuru o khoroksa BSF IB nugwi rwmani kok. O patimungno sanani thangkhe mairum khoknai manjakya gunda khongnai manjago hwnmani twisi klaiwi tongo. O musukno tubuwi kheto-o khawi tonimani jorao hwnkhe BSF IB no khobwi BSF jawan rok khoroksini khorokchar latha twiwi phailaikha. Yagulo o khoroknwi musuk bengnai rokno mar kheno bukha hwnwibo chwng khwnawi mankha a bujaknai rokni khuktwi. Tabuk kok silchamung hinkhe nwng a musukni nokphang wngwi tongwi tamoni bagwi kharnani nang? O kokno BSF jawan rokni kok silchamung. Phiyaba bujaknai rokni kok silchamung hinkhe aswk phan khe bujagwi tongo hinkhe thwina kiriwi ma kharkha. Abono bujaknai rokni kok silchamung. O patimungno twiwi part 3 norokni bagwi haino hai tubuwi tongo, nasingwi tongdi, kwrwngwi tongdi. এরা তারা আমরারে ধরে লাঠি দিয়া মারতো লইয়া গেছে, মারতো গেছিল। আমরা এই ধরে বাক্যা দিছি, আমরা গুরুজি তো আছে, আমরা ইয়া করে না লেগা। গুরুজি তারা তাড়াতাড়ি আমরারে ধরে আছে, আমরা গুরুজি কায়রা লইয়া গেছে গা। আমরা মারানি লেগা, আমরা পিটা কনে ধরে আমরা বাইকা গেছি গা। তারা তো পিটা দিলে আমরা তো মরে যাবো গা। এই লেগা বড় বড় লাঠি দিয়ে আমরারে ধরাইছে। আপনারা গরু দি কোথা থেকে আনতে আসলেন? আমরা করবুক থেকে আনছি। করবুক কিটা? হ্যাঁ? করবুক কিটা আপনার কোন জায়গাতে? করবুক বাজার থেকে না? করবুক গরু বাজার থেকে আনতে আসলাম। কতজন আপনারা আছেন কেন? আমরা এখন দুইজন আছি, এরপরে আরেকজন আছিল, তারা বাড়িত গেছে। তো আপনারা তারা কি হুমকি দিছে, কোনো কিছু করছে? হুমকি না, তারা একদম ডাইরেক্ট আমরারে দূরে লইয়া গেছে লাঠি দিয়া আর গরু দিয়া। আমরা ধরে বাইকা গেছি গা, বাইকা গিয়া তারা, আমরা বাইকা গিয়া তারা গরু দিয়ে লইয়া গেছে গা। আমরা তো কাছেও যাইতাম পারি না, লাঠি দিয়া যদি পিটা দিলে এর লেগে আমরা যাইতাম পারি না। কয়জন আছে বিএসএফ জওয়ান? বিএসএফ আছে তো আইবি একজন, আর সৈনিক আছে পাঁচ ছয়জন হইব তারা। আস্ত জন। আস্ত জন। তো এই